Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Óila sátot Mongdu mari Rohingya koumor uore zulum ódde inor babote, Butidong mari Mog bagir torfóttun sai sai Rohingya ókkol lizar gorí inor babote, ar Radidong mari Rohingya ókkolore Mog bagiye bair gorí diyé inor babote, ar Bormar siyasoti halotor babote, ar ze niki oinno zaga ókkolor mari lorai ókkolor inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot mari ziyán niki Mongdu thon asé, yíanor mari Mog bagiye kobza goríbolla buli hoi din bodin endilla military ókkolore hamla ókkol gorér, ar híinor mari military re hamla goitto aile ziín military council asé, ítara kaba loi loi táikke de yíanolla buliyóre, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara beca beci moredde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla yíantu hoek dinor mari ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara beca beci moille yó Mog bagi aró noiya noiya oinno mikkáttu aiyé de yíanolla buliyóre, ítarar torfóttun mukabela zobordos ór buli hoiyóre yó Mongduttun uggwá Rohingyaye DVR or mari hóbor zanai. Ar ziyán niki Mongnifara asé, Mongnifarattun héndilla Rohingya ókkol Mongdu thonor sáriyóre oinno mikká zaibolla Bangladecor héçe faraibólla kucíc goré. Ar kiyólla hoilé, cisbis ókkol beggíle monga ói giyé goi, monga óile yó, thiañ tákile yó, honó hoda cisbis faiti muckil ói zargói de yíanolla buliyóre, háiti loiti yó beca beci muckil ói giyé goi. Ar beca diya ye kela gas háiyóre zindigi gorér, ehón kela gasor dá háiyóre fúrai félai de yíanolla, kela gasor dá beca beci homónor zoriya Rohingya koumottún háiti loiti beca beci duk far yíanolla buliyóre, beca diya Bangladecor héçe faraito saibolla kucíc goré de endilla zadde inor yó ARSO r torfóttun rukér buli hoiyóre yó hoódde yíanore zana giyé. Ar héndilla Mongnifarattun kessú Rohingya ókkole, ze niki Rohingya ókkol dec sáriyóre zaibolla kucíc gorér, hítarar saman ókkol kuli hísafe áñçai dedde héçe. Endilla dentara niki saman áñçar hítarare dóriyóre lizai, ziín ARSO r fuain ókkol asé, hítarar torfóttun beca beci mara dóra goijjé, aró duizon loi giyé goi de ítarar honó hóbor tor nái. Ar ze niki Rohingya ókkol endilla oinno mikká zaibolla kucíc gorér, hítarattún thiañ foicá yó gáñçot tutáiyóre usól gorér hoódde yíanor yó zana zar. Ar zentara thiañ di fare, ítara zai fare, zentara di no fare, ítara zai no farer hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla ze niki Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdu thonore kobza goríbolla beca beci kucíc goillé yó military r torfóttun mozbutir sáte endilla tíyaiyóre wafes juab donor zoriya goliyóre no farer buli hoiyóre yó hoór. Ar héndilla Mog bagir membor ókkol ze niki Mongdu thonor bútore Mogor fuain ókkol asé, ítarare yó military council e dóri dóri lizar goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ziyán niki Butidongor ordhíkka ziyán niki Yekuangar Noiyafara asé, yíanottún endilla goto hailla Mog bagi ókkol aiyóre 20 zon foijjonto Rohingya ziínore ARSA dá military loi taalukat asé, ítara ARSA goille, military goille, en hoiyóre lis loi Mog bagiye dóri loi giyé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ate hañsé asé de fara híinor mari farailla beggíle no táile yó kessú mari 10 gór asé, kessú mari 15 gór asé, kessú mari fañs gór asé, kessú mari ancto gór asé, endilla endilla gór ókkolor mari táikke, endilla fara híinor mari dá Mog bagi zaiyóre, endilla farar lis mutabek tarar tabbe asé, ítara diyé de lis híba mutabek Faralla ókkolor din nojuwan fuain ókkol asé, ítara ARSA loi, ARSU loi taalukat asé, ARSU re modot goijjé, ARSA re modot goijjé, military re cámil óiye, en hoiyóre Mog bagiye dóri dóri lizar goi, ar lizaiyóre ítarare mari féler hoódde yíanor yó hóbor faa giyé, ar kessúre no marileyó ítarar hóbor dá honó nái buli hoiyóre hoiyé, ar goto 20 taríkka yó héndilla ziyán niki Noyafara asé, yíanottún tinzon foijjonto Ruáingga Mog bagiye dóri loigil goi, ítarare ehón goto hailla eri diye hoódde yíanor yó hóbor faa giyé, kintu eri diye dé héçe ekzonottún tinnúa sóol, sairgúa guru loiyóre eri diye, kiyólla hoilé taráttun thiañ foicá nái, ziyán asé yían diyóre súrai ainné, ar ekzonottún maáttú hambul odda nabbul hárua cillí iínoré diyóre héndilla gorí súrai ainné, ar ekzonottú héndilla fura sóol, ziín niki soil 10 bosta héndilla gorí diyóre wafes ana foijjé buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar Butidongor mare héndilla ziín niki fara ókkolor mare wafes Ruáingga ókkolore zaito diyé, ítarare honímikká niyóilto goitto noder. E fara hín ma honíkka goríyo no fare, niyóiliyo no fare, tarare beca beci corot ókkol diyóre, ar nojuwan ókkol ziín niki asé tuáñrar din ARSA goillé en goiyóre dóri oli zargói, ar kessúre tuáñrattún ar héçe sori gorá foribó en goiyóre yó, héndilla goríyóre ligiyói gorí héndilla beca beci asé buli hoiyóre yó, hoódde yíanoré zana giyé. Ar ehón Butidongor mare honó larái no táileyó Mogottún thiañ háibolla, zulum goríbolla ziyán niki rasta asé yíanoré banai raikké dé yíanoré yó zana giyé. Ar ódode ziyán niki Rasidong town asé yíanor, ziyán niki Yompenji fara adda, Anofran ziyán niki fara asé, yíanottún ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítarare bolazuri ziín Mog bagi ókkol asé, hítara goto hailla aiyóre bair gorí diyé, ar farar ziín niki óuciyomu ókkol asé, ítarare hoódde tuáñrattún héndilla Mog bagi ókkololla buliyóre 700 maincór hána fina dine diya foribó buli hoiyóre héndilla order diyóre giyé goi dé híanoré zana giyé. Uggwá Ruáingga hoódde goto 2 din age ziín Mog bagi ókkol asé hítara aiccé, ar military loiyóre tará loi honó kada larái no tákileyó, ziín niki military council asé hítara adikká hámla goríbo fánla buli hoiyóre farar mare héndilla laráir toiyari ókkol gorí zaga zaga loiyóre héndilla Mog bagi ókkol zaga loiyóre ziín Ruáingga faijja ókkol asé ítarare bair gorí diyé, bair gorí di baade héndilla faijja ókkole tarare sual goijjé ebar, añára hoçé zaiyum farattún en goi ebar, ítara hoódde tuáñralla ziín niki kemp ókkol banaiyé, iín ammare zaiyóre táko goi, añárattún eçé larái gora foribó en goiyóre juab diyé. Ar farar ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarare hoódde tuáñrattún 700 maincór binna adda házinnar hána ókkol fagaiyóre diya foribó buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki farilla ókkol asé, ítara hoódde añárattún ehón laráir zoriya honó ham hozzo nái, honómikká foicá hamaniyo nái, endilla uwaiccá diraccá zindigi gorídde héçe 700 foijjonto maincólla Mog bagilla añára hána fina keéngorí diyum, en hoiyóre, endilla honók dilla ek dinor di faijjá ar bar dettór no de Mog bagiye farilla ókkolore beca beci mara dóra goijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara larái no tákileyó, tará kontrol goijjé dé zaga híinor mare militariye hámla goríbo buli hoiyóre, fara ókkolor mare zaga zaga endilla kaba luwa baiyóre, hítarar hañsé hána fina foóñsaibolla, faralla ókkolore beca beci saf der ar endilla háijje lóti muckil ói zargói dé hálotor mare. Ziín Mog bagi ókkol asé, hítara zulum gorédde híin hódor bar ói zargói buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoódde híanoré zanai. Ar Bormár mare ana thíng goronor baade lótiyóre zibá niki 2 lombor president U Min Swe buli hoiyóre asé, híte decór poweroré military átor mare gosái diyóre Kalungor uggwá hísabe zimmadari adai goijjíl ar zibá niki hítare yayi president hísabe zimmadari adai goríbolla military torfóttun zimmadari dil, kintu hítar gat aramiyot hóraf de híanolla, gat gom nái de híanolla buliyóre, hítattun dabai ocúd gorá foribó de híanolla buliyóre, lorasora gorí no faredde endilla thaimot mare, zibá niki decór အမျိုးသားကာကွယ်ရေးနဲ့ လုံခြုံရေးဆိုင်ရာ ကာလုံ zibá niki asé, ibár ham mutabek tará uggwá boiçók boóiyoré, endilla tar power oré, zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, íte nizoré nize president hísabe mokoror goijjé dé yíanor yó zanai. Military Council or zibá niki dui lombor president accíl, ယာယီသမ္မတ hísabe hítare mokoror gorónor baade tattún endilla goto hoek macor bútore biyaram beca beci ónor zoriya endilla dabai ocúd goríbar hátire oinno decót mariyó zaiyóre dabai ocúd goijjé, ar Singapur ot mari ziyán niki Mount Elizabeth asé, yíanot mariyó dabai ocúd goijjé, ar endilla military r dhoóñr dhaktarhána asé dé, iínot mariyó demagi hálot thík nái dé yíanolla buliyóre dabai ocúd goijjé, ar sukúr uottún operation gorónor zoriya híbar nozoriya héddur gom no, nizor daily ham mínotta cúndor gorí gorí no fare, baáre uore zai no fare, hána mina háiti muckil dé yíanolla buliyóre ítare hamottún toitta rakíyoré aññí president hísabe zimmadari loiyí eén hoiyóre military torfottún endilla elannama ekkán niyalaiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar endilla yar ek háfta agottú loitiyóre military torfottún hóbor niyalailé yó dabai ocúd gorér buli hoói, kintu hítare ana luek goríyoré senior general Min Aung Hlaing or átot mari liyá aiccé buli hoiyóre endilla goto hailla elan goijjé. Ar zibá niki Kalungor boiçók ó híba mari zibá niki Min Swe hoó ítare dahá za dé ar oinno hókumotor ham ókkolor mari zimmadari adai gorónor mari honókkatar mari dahá za dé endilla nái. Endilla zendilla óbok goi, military r icára mutabek híte soillé dé yíanolla ehón tar power ot dóde nizoré nize president hísabe keén goijjé dé senior general Min Aung Hlaing e decót mari lagatar héndilla hókumot goríbolla ar só mac baade baade Kalung boiyé dé híba mari beutar dahá za dé ar híba mari héndilla democracy torika loiyóre bút gorí ana luek goríbolla buli fáisala goillé yó decóre kontrol gorí no fare dé yíanolla buliyóre aij foijjonto ana thíng goríyoré rakí ehón te nizoré nize president hísabe mokoror gorí decóitta ókkolore aró zulum goríbolla buliyóre entezam gorédde yíanor yó zana za. Ar héndilla ziín niki átiyar dóijje dé party ókkol asé, itará da military council or dormiyani mare beca beci mukabela ókkol ódde híanore dahá zar. Ar zibá niki 1027 operation second hissá zibá niki asé, ibáre cúru gorónor baade lótiyóre ziín military council asé, ítara beca beci gáñthi ókkol hárai felaiyé, beca beci town ókkol ítarattún hári giyé goi. Endilla Cinar ziín niki gasor pipeline ókkol asé, Shan Pinir Nongcho, Chome, baade Tipo town asé dé, iín ammare Cinar ziín niki gasor pipe asé, iínore endilla military dhoóñr átiyar maronor zoriya fári giyé goi, ar fúañti fúañti 46 zon foijjonto public endilla nuksani óiye buli hoói. Cén Lu Akkuaya Puettor fottún goto hailla elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar Miyaubai Mahamai Appue ziín niki asé, ítara Operation 1027 second part ziyán niki asé, iínoré solonor zoriya military council or torfóttun dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol filin loi aiyóre maronor zoriya beca beci zaga ókkol nuksani óiye. Ar ziín niki Cinar gasor pipeline asé, iínoré dháke hás goríyoré larái ókkol ór, ar military council e zaga híinor marebe zaiyóre hámla ókkol gorór zoriya beca beci manúic ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, ar 35 zon foijjonto manúic zohóm óiye, ar zaga híinor mare 150cán foijjonto building fúçai felaiyé, ar military council or torfóttun ottún firin loiyóre 500or uore foijjonto bom felaiyé buli hoiyóre yó tarar elannama mari niyalaiyé. Ar Jun macor 25 tarikóttu lotiyóre 1027 second operation zibá niki asé, ibáre solonor zoriya Cén Pinir uttor dháke da Mandalay Daingor mazé hás gorí military councilor beca beci gáñthi ókkolore, endilla town ókkolore, TNLA, MNDAA da PDF ziín niki milla asé, itará miliyóre hámla gorónor zoriya military ókkolore beca beci nuksanir mazé felaiyé dé yíanore yó zana giyé. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Ruáingar hóboror lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.